Чӑваш Енре Георгий хӑйӑвӗ акци старт илчӗ. Астӑвӑмпа мӑнаҫлӑх туйӑмӗсене ҫирӗплетекен паллӑсене транспорт чарӑнӑвӗн вырӑнӗсенче тата халӑх йышлӑ ҫӳрекен лапамсенче ырӑ ӗҫ тӑвакан хастарсем валеҫеҫҫӗ. Шупашкарта вӗсем ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗччен 40 пин хӑю салатма палӑртаҫҫӗ. Георгий хӑйӑвӗ валеҫни Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ паттӑрсене асра тытнине, вӗсене ҫутӑ та мирлӗ тӳпешӗн тав тунине палӑртакан ырӑ акци. Ӑна 2005-мӗш ҫултах пуҫарнӑ. Унта волонтерсем, шкул ачисем, студентсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем республика ҫыннисене ҫывхарса ҫитекен уявпа саламласа Георгий хӑйӑвне тата унӑн историйӗпе тӗсӗсен пӗлтерӗшне палӑртакан хутсем валеҫеҫҫӗ. Яланах ҫакатпӑр вара. Первый майӗнче те ӑна яланах параҫ. Нихӑҫан та манмалла мар. Ачасем те, мӑнуксем те нихҫан та ан манччӑр, пурте пӗлччӗр. Ҫӗнтернине пӗлтерет, фашистсене ҫӗнтернӗ ҫак лентӑсемпе. Орден медаль нисем вӗсем. Паттӑрсене халалланӑ хӑйӑва ҫу уйӑхӗн 1 тата 3-мӗшӗсенче Шупашкар урамӗсенче тата общество транспорчӗн чарӑнӑвӗн вырӑнӗсенче илме пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юрий Марков.